Pinini Pai Si Ani, Por Pai Kre Sia Por Malom, KS Eng Long Po, Haroka Regional Committee Ahin Pen Cepati Piponsi, Keceng Si, Cetam Cimung Lapen, Semeke Dengame, Dogmoka Ibialong Kapamanpon. Bangso ame along Haroka Regional Committee ame phu Buddho Terang ahin pensi me charipon lapen General Secretary Govind Teron ahin pensi meke phalam the pachinipon lapen bangso ame along abarim KSE mate Karbilo Chalia song pencheng lok non hejong Haroka Regional Committee along Akimi Office BRL ke pekponatum anche tongsi ingsamjin pen pachunpon Phuloni pen mirjeng hanse report Karbi Daily News. Kini itu Karbilo Chalia song Hawarghat Regional Committee ahin pen kini nilitum office burial atumhan anilitum kini semipat tangpon lo taselaso semi ke tang long nilitum damtang mana ke klembarim Hawarghat Regional Committee long ke klembarim atum ansami kini cetong dundap lo pen penangan wikimi pen hek set graduate korte inggir atum ansami tum bangso song ansasi Kepang tang ya phat ho orang pitun dung lo salang litum apa same litum Karbilo Chalia song hin ta kami churu pajir lo ta silaan so sei alang litum sami litum malo nang cerap nang cetudun lo pelutang te litum kedam tang aning kang tiun ke pacun ia sai do an sami ke bangji aning kan non abang ke an so sei ing tang pon pu pusinili ning hepot lasi Karbilo Chalia song Haroka Regional Committee ke dam tang penon po as tamil litum neutral budi su bomlang la so teng si ini tamil litum cerai pon lo litum mabake non political organization kena posi penangan he kisung boylong tamil Haroka Regional Jurisdiction area long anbang litum anbang ke karjap thini pasin tum cerai pon lo la pen penangan ubi kimi hexer mane MABA ke pasa korting jersum tamit ini litum lo aku nang deng dun tang to bato masalang litum same litum long an bang ke khep pama aka chisong long ngacerap na chetu dun jia phanselang litum kami seme deng polo la palang litum kami lam chak